Notre Dieu, il est tout puissant. Mais l'Astված շատ ուժեղ է։ Ամեն։ Ամեն։ Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Գիտեք ինչ, Vous savez quoi? մի քանի օր առաջ երազ եմ տեսել, Il y a quelques jours, j'ai fait un rêve. Տերը ինձ բարձրացնում է, J'ai vu comme le Assuma. Seigneur Tutsatali. m'élevait, il me surélevait. ասում է ժամանակը մոտիկանում է։ Et il me dit que le temps s'approche. Քո ազգը քո կարիքը շատ ունի։ Ta nation a besoin de toi. Պետք է մտածես դրա մասին։ Tu dois penser à cela. Ու Տերը մի քանի բան է ցույց տալի։ Et le Seigneur m'a montré quelque chose, certaines choses. Ասում Տեր, վաու։ Et je dis, Ճիշտ Seigneur, ասած իմ համար մի waouh. քիչ շոկ էր։ Bien sûr, c'était choquant pour moi. Նո, դա չի նշանակում, որ ես հիմա պետք է թողնեմ գնամ Հայաստան։ Mais ça ne veut pas dire que j'ai intention de retourner en Arménie. Դա չի նշանակում, որ ես հիմա պետք է հայ, մենակ հայերեն խոսամ։ Ça ne veut pas du tout Non. dire que je ne vais parler qu'en arménien et que pour les Դա Arméniens. նշանակում է իմ համար, Mais ça veut dire որ ես պետք է մտածեմ։ que je dois penser à Ու ma nation. սկսեմ աշխատանք տանել Je այդ dois ազգի commencer համար։ à travailler avec les Arméniens. Միաժամանակ ինչ որ անում եմ ես իմ ծառայությունը Et ուրիշների համար։ simultanément de ce que je fais aujourd'hui. Ես հավատում եմ դրան, Je le crois, որ Տերը գործ ունի։ que le Seigneur a quelque chose à faire. Ու Տերը իզուր ինձ չի արթնացրել։ Et je crois que le Et Seigneur c'était- ne m'a pas réveillé Գիտեք, եթե երաշ չէր, pour me montrer cette vision. Yes, C'était pas un yes, rêve, հասկանում c'était էի։ c'était une vision. ու ճիշտ ասեմ, Et pour vous շատ dire բան բացվավ։ Շատ բան qu'il y a ցույց տվեց։ beaucoup de choses que le Seigneur m'a montrées, ça m'a révélé beaucoup de choses. Ինձ թվում է մեկ-մեկ ոնց որ Աստված ինձ ռեզերվ Parfois, j'ai l'impression que Dieu m'a gardé en réserve ու ճիշտ ժամանակին պետք է օգտագործի։ pour utiliser au bon moment. Փառք Աստծո։ Gloire à Dieu. Ես կանեմ իմ ազգի համար Je ինչ vais որ Տեր faire ուզում pour է։ ma nation ce que Dieu me dira faire. Բայց միաժամանակ Mais en même temps, մենք շարունակենք սաղ աշխարհով մեկ nous allons continuer ce que nous avons commencé. քարոզել Prêcher մեղավոր մարդկանց։ pour des gens perdus. Թե դա կլինի հայ, Peu importe que ça soit un Français, Arménien, un Français, Ukrainiaci, un Ukrainien, ռուս, un Russe, ռումինացի, un Roumain, ով ուզում ա լինի։ peu importe. Մեղավոր մարդը Աֆրիկայում էլ Un է pécheur մեղավոր։ est pécheur en Afrique de la même façon Մեղավոր qu'ici. մարդը Սիբիրում էլ է Un մեղավոր։ pécheur est pareillement pécheur en Sibérie. Հա ոնց է նորմալ եմ կարոզում հայերեն թե չէ։ Comment je prêche en Հա arménien? լավ, հալելույա։ Alléluia. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Բանը փառք Աստծո։ Gloire à Dieu. Տերը գիտի ինչ է անում։ Dieu sait ce qu'il fait. Ամեն ժամանակը Տիրոջ ձեռքերի մեջ։ En n'importe quel moment, Տերը Dieu գիտի contient le րոպեները։ temps. Dieu est le Տերը souverain գիտի du temps. օրերը։ Et il connaît les horaires. Գիտես, այդ իմ տեսիլքի մեջ ես մի բան տեսա։ J'ai vu dans cette vision, Հայաստանը լճացել էր։ j'ai vu l'Arménie en stagnation. Լճացել։ J'ai vu Բարից l'Arménie բուն- en stagnation. Կրոնի հոգին, Par l'esprit de religion, կեղծավորության par հոգին l'esprit de l'hypocrisie. լճացրել էր այս երկիրը։ L'avait stagné. Ու գիտես, սա վերևից փակ է, Et on dirait que ça a été couvert But- par quelque chose տակը ժողովուրդը խեղդվում qui է։ est joli. Mais en dessous de ce couvercle, il y avait le peuple qui s'étouffait. Ու ես հասկացա, որ մենք պետք է ծակենք էտի, Et j'ai compris une chose, que nous devons որ ժողովուրդը percer. դուրս գա։ Nous devons percer pour que le Et peuple ժողովուրդը puisse Հիսուս sortir, պարաբանի։ pour que ce peuple Այդ loue ժողովուրդը Jésus, Հիսուս մեծա։ pour que ce peuple élève Jésus Էլ ավելի, davantage, ոնց որ առաջվա ժամանակ։ comme c'était avant. Ամեն։ Amen. Հարազատներս Mes Տերը bien-aimés, դեր շատ օրհնի։ que Dieu vous bénisse. Ամեն։ Amen. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Jésus. Ես հայ եմ, Je suis arménien. ես ֆրանսիացի եմ, Je suis français. ես եվրեյ եմ, Je suis juif. ես ռումինացի Je եմ, suis roumain. ես երկրորդը ուկրաինացի եմ, Je suis ukrainien. հետո ռուս եմ, Ensuite russe. աֆրիկացի եմ, Africain. սիրտս սև է, Parce que աֆրիկական է, mon cœur est africain noir. ամեն, ու վրացի եմ, Et je suis géorgien. aussi. ամեն, Géorgien. հալելույա։ Կստати Տերը դուռա բացում իմ Վրաստանի համար, Dieu ouvre les portes pour les Géorgiens, հա Վրաստանի համար, pour la Géorgie. մի հատ լավ աղբոր հետ խոսում ասեմ, որ մեր մոտ կա մի հատ վրացի ընտանիք,
Et je parlais avec un frère de Géorgie et j'ai dit que nous avons une famille géorgienne chez Ու nous. մի հատ քուրիկ ինձ գրում ասում է ես քեզ մի ընտանիք կուղարկեմ Et il y վրացական։ a une sœur qui m'a écrit, elle a dit je vais t'envoyer une autre famille. Հալելույա։ Alléluia. Ասում է իրանք Մարսելում են ելնելու շուտով։ Bientôt ils vont venir à Marseille Իրանք պետք է գան։ et ils vont arriver à Հալելույա։ Marseille. Երկու հատ ընտանիք ենք On ունենալու va avoir deux սեստրանինով։ familles de Géorgie. Ու ասում է ստիսկ սկսի վրացական Et ծառայությունը։ ça va commencer le mouvement géorgien. Հասկանում եք, Vous comprenez? ես չեմ կանգնե Je ne me limite pas. մի ազգի վրա։ Je ne suis pas limité par une nation. Հիսուսը Jésus, դա ճիշտ չէր լինի որ փրկեր մի azg։ ça serait pas correct de sa part de Tu sauver sais, que les Rémi. Juifs. Allô, Qu'un seul peuple. պատկերացնում Allô? ես։ Vous comprenez? Դա ճիշտ չի լինի Ça ne serait pas raisonnable. Ես մեծ հարգանքով եմ մոտիկանում Je respecte énormément այն հովիվներին, tous les որ pasteurs իրանք իրանց ազգի qui մեջ ունեն travaillent բանջ։ qu'avec leur nation. Մեծ հարգանքով եմ Je les մոտիկանում։ respecte. Աստված օրհնելով օրհնի։ Que Dieu les bénisse abondamment ce qu'ils font. Բայց Տերը ինձ չի կանչեն մի Mais le ազգի Seigneur համար։ ne m'a pas appelé juste pour une nation. Տերը ինձ չի կանչեն։ Il ne m'a pas appelé. Ես pour ինձ une նայելով nation. իմ խարակտերը նայելով, Sachant mon caractère, connaissant mon caractère, ես կտրակեի։ je m'exploserai. Տերը ինձ կանչել է ազգերի համար։ Dieu m'a appelé pour les nations. Տերը քեզ կանչել է Dieu ազգերի t'a համար։ appelé pour les nations. Դու կանչված ես Tu es ազգերի appelé pour համար։ les nations. Դու կանչված ես Tu es ազգերի appelé pour համար։ les nations. Գնամ կարոզեմ, Si je peux prêcher, դու աղոթքից սկսի։ commence par la prière. Ամեն։ Ամեն։ Մնացածը Տերը կբացի։ Le reste, Dieu ouvrira. Ամեն, Amen, հարազատություն։ mes bien-aimés. Տերը դե շատ օրհնի։ Que Dieu vous bénisse. Դու մանարի Աստծուն։ Cherche la présence. Մանարի Հիսուսին։ Cherche la présence de Jésus. Ամեն։ Amen. Մնացածը Տերը Et բացի։ le reste, Dieu ouvrira. Ո ավելի է բացելու։ Et il en ouvrira davantage. Տերը մի բան եմ ուզում ասեմ։ Je vais vous dire une chose. Տերը ինքը քաղցած է։ Dieu a besoin de nous. Ինքը սոված Il է։ a soif et il a faim. Ինքը մանագալի մարդկանց, Il cherche որ հոգով des adorateurs en Tu esprit schmarrtuam երկրպագ et en են։ vérité. դուք պատկերացնում եք ես իմ ուղեղով ֆրանսերենից ռուսերենից թարգմեմ հայերեն, որ հայերեն կարոսեմ։ Moi, je suis en train de traduire de français tu en vas d'accord, arménien ça. pour vous prêcher en arménien. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Հարազատներս պետք է Mes գնանք bien-aimés, առաջ։ avançons Պետք է ensemble. գնանք առաջ։ Avançons. Պետք է հետ չնայենք։ Il ne faut pas regarder Չթողնես, en arrière. որ չարասի, էսովա, էս ինչա, Ne permets էս pas ինչ զգունիա, que էս ինչ l'ennemi ազգա։ te dicte des choses en disant mais c'est Mi quoi ban. ça? C'est quoi cette Mi ban եմ nation? ուզում C'est քեզ quoi ասել։ cette couleur? C'est Նայի։ quoi ça? La seule chose que je veux Հիսուսի dire, այրունով մարդկանց։ regarde, vois les gens Հիսուսի à travers աչքերով le sang նայի de մարդկանց։ Jésus, avec les yeux de Հիսուսով։ Jésus, avec Jésus, Միայն Հիսուսով։ seulement avec Jésus. Սաղին դուք սիրած։ Բոլորին։ Tout le monde, Լսի։ écoute, Allô։ Հալելույա։ Լսի։ écoute, Հիսուսը Jésus գինա տվե բոլորի a payé le prix pour tout le monde. Պարտական ենք։ Et nous avons Հիսուսի l'obligation սիրել ու Հիսուսի խոսքը d'aimer սիրել ու Հիսուսի Jésus, aimer պատվիրանը sa parole et garder son commandement. Սիրել բոլորին։ Aimer tout le monde. Ամեն։ Amen. Ես մի բան գիտեմ, Je sais une chose, որ մենք կանչված que ենք nous sommes ազգերի համար։ appelés pour les nations. Ու ես մի բան եմ ուզում ասել, Et je veux vous որ dire սաղս գնանք երկինք, que quand nous serons dans les cieux, հայերեն ենք խոսալու։ on va parler arménien. Հարազատներս, Mais bien aimé, այնտեղ մի լեզու կա։ il y a juste une seule langue Գիտեմ dans le հայերենը թե ciel. ռումիներենա, Je ne sais pas si c'est le roumain ou c'est l'arménien թե ուկրաիներենա, ou c'est l'ukrainien, mais je sais qu'il y a une բայց seule գիտեմ մենք langue. ընդ մի լեզու կա։ Il y a juste une seule Այդ langue. լեզու անունը Et cette langue, կոչվում է սիրո լեզու։ c'est la langue d'amour. Սիրո լեզու։ C'est la langue d'amour. Ամեն։ Amen. Սի կոմոտիկին։ Aime ton prochain. Սիրա քո հերվուն։ Aime tes lois Ամբողջ հոգով, de tout ton cœur, ամբողջ de սրտով, toute ton âme, ամբողջ de էությամբ։ tout ton être. Հալելույա։ Alléluia. Գիտեք, Vous savez, ես շատ եմ սիրում սև գույնը։ j'aime beaucoup le noir. Շատ եմ sիրում սև։ J'aime beaucoup le noir. Ես ուժեղ հայտնություններ եմ ստացել սև գույնի համար։ Parce que j'ai reçu des révélations concernant cette Դրա համար couleur. որ ես սև եկեղեցի եմ գնում, Quand je vais dans une église noire, 10 րոպե հետո հասկանում եմ, որ ես սև եմ։ dans 10 minutes, je me rends compte que je suis noire. Սևի մեջ շատ խորություն կա։ Parce que dans le noir, il y a beaucoup de profondeur. Աստր ինչ ես խոսում։ De quoi tu parles, pasteur? Դակ, դեղին, Mais le blanc, մանուշակագույն։ le violet, No, սև։
Le noir. Սև։ Le noir. Սպիտակի մեջ սև չկա։ Dans le blanc, il n'y a pas de noir. Դեղինի մեջ սև Dans le չկա։ jaune, il n'y a pas de noir. Կարմիրի մեջ սև Dans le չկա։ rouge, il n'y a pas de noir. Բայց եթե դու հավաքում ես բոլոր Mais գույները, quand tu ramasses toutes les couleurs, իրար ես խառնում, quand tu mélanges toutes les դառնում է couleurs, սև։ ça devient noir. Սևի մեջ սաղ գույներն են։ Parce que dans le noir, il y a toutes Ես les քեզ couleurs. ուզում եմ ասեմ, Je veux te dire, որ սաղ գույները Հիսուսի մեջ է։ toutes les couleurs sont en Jésus-Christ. Toutes les nations sont en Ու Jésus-Christ. Հիսուսն է Տերը։ Jésus est le maître. Դու պարտավոր Tu ես dois սիրելու aimer սաղ ազգերին։ toutes les nations. Allô? Allô? Amen. Amen. Սաղ ազգերին։ Toutes les nations. Չկա Il n'y a մի ազգ, pas une seule որ nation չլինի Հիսուսի մեջ, qui n'est pas en Jésus-Christ, որ չլինի սևի մեջ։ qu'il n'y a pas en noir, Allô? dans le noir. Amen. Amen. Ու ես ձեզ մի բան եմ ուզում Et je ասել։ veux vous dire une Թող chose, ձեր համար հայտնությունը que լինի։ ça soit une révélation. Հիսուսը սպիտակ չէ։ Jésus n'était pas blanc. Հիսուսը սևել չէ։ Il n'était pas noir non Բայց Հիսուսը plus. մուկ էր։ Mais il était foncé quand même. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Так что, аллилуйя. Alléluia. Амара Загар. L'été, le bronzage. Amen. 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 Մարդիկ են գույները դրել։ C'est les gens qui ont inventé la différence des couleurs. En Jésus-Christ, il n'y a pas de Սիրա couleur. բոլոր ազգերին։ Aime toutes les nations. Նո պաստար։ Mes pasteurs. Ինքը աղ չի սիրում։ Mais il n'aime pas le sel. Հա դու էլ շաքարավազ չես Mais սիրում։ toi, tu n'aimes pas le sucre. Ինքը ձմերուկ չի սիրում։ Il n'aime pas le melon, la pastèque. Դու էլ սեղ չես sիրում։ Toi, tu n'aimes pas le melon. Ինչու՞մն է Quelle տարբերությունը։ est la différence? Ուժը դրա մեջ է, C'est la որ մենք puissance. տարբեր ենք, հարազատներ։ La puissance, c'est dans la diversité. Ամեն։ Amen. Ուժը դրա մեջ է։ La puissance, c'est Եթե dans la դու վռնդում ես մի diversité. գույնը, C'est quand tu mets d'or դու une des կտրում couleurs, ես քեզանից մի վիտամին։ tu vas te priver d'un vitamine. Ես ռումինացի եմ։ Je suis roumain Պետք է ամենալավ ռումերեներն էլ խոսեմ։ et je vais parler en roumain mieux que les roumains. Որ մի 10 հոգու էլ շահեմ Հիսուսի Pour համար։ pouvoir gagner Դու հասկանում 10 ես։ personnes pour Jésus. Ինպես ուկրաինացի դու չես ճարի ոչ մի Tu տեղ։ vas jamais trouver un Ukrainien mieux que moi. Օ, ինչ ես խոսում։ De quoi tu parles? Ես ուկրաինացի Je եմ։ suis ukrainien. Ես սիրտ եմ դնում այդ ազգի Parce que համար։ j'ai investi pour ce peuple. Դու հասկանում ես։ Tu comprends? Ես ոչ թե խաղում եմ։ Je ne joue pas. Ну как у вас там в Украине? Comment ça se passe chez vous en Ukraine? Non, ես Non. սիրտ եմ դնում։ Moi, j'investis Yes, mon աղոթում temps. եմ այդ ազգի Je prie համար։ pour ce peuple. Գիտես, ճիշտն ասած, ես ձեզ մի բան ասեմ։ Je vais vous dire une chose. Ես ինձ մի քիչ սրտանց եմ ասում, ուկրաինացի եմ զգում։ Je me sens un peu ukrainien. С кем поведешься, от того наберешься. Parce que tu commences à ressembler à ceux avec qui tu Ես ինձ fréquentes. ռուսել եմ զգում։ Je me sens russe. Ես ինձ ֆրանսիացել եմ Je me զգում, sens ճիշտ եմ français. ասում։ Որտեվ ես շփվում եմ այդ ազգի, Parce que այդ je suis լեզուների հետ, այդ dans մարդկանց ce հետ։ peuple. Je fréquente avec ce Ես ես peuple. աֆրիկացել եմ զգում, ես Je չեմ me ծիծաղում։ sens africain sans rigoler. Ես բաց եմ Je suis ouvert pour les nations. վերցնելու ու տալու։ De prendre et de Դու donner. բաց լինես։ Vous devez être վերցնելու ու ouvert Ես pour պաստոր pouvoir Վիկտորը մի հատ prendre լավ, et donner. ես չգիտեմ դու ոնց հասկացար իր մեսաժը, բայց ես մի բան եմ ուզում քեզ ասել։ Je ne sais pas comment tu as compris le message. Իր mais մի je veux te dire մեսաժի une մեջ chose. մեզ բան կար ասելու, որ Իրավի- ասած դու պետք է նայես առաջ, դու պետք է չվախենաս։ Le pasteur prêchait tout à l'heure, je ne sais pas si tu l'as bien compris, mais tu dois juste regarder en avant sans avoir Դու peur. պետք է գնաս առաջ։ Tu dois avancer. Մի վախեցի որ դու N'aie pas ստեղ peur ես, ոտդ d'être ես là երկրի où tu վրա ես es. դրել։ N'aie pas peur Դու que պետք tu է sois dans գնաս ce առաջ։ pays. Tu dois Հիսուսը մեզ avancer. կանչել Parce que է։ Jésus nous a appelés. Ամեն։ Amen. Օրաբախանդիա կրեդո սոդոլաբադիա։ Հիսուսը քեզ կանչել է։ Jésus t'a appelé. Հիսուսը քեզ կանչել Jésus է։ t'a appelé. Դու ծնվել ես առաջ գնալու Tu es համար։ né pour Հիշի մի avancer. բան ասեմ։ Rappelle-toi, Սաղ ավտոների մեջ pour toujours, dans toutes les Car- voitures. Dans toutes les voitures, դու on փոխացման peut aller en arrière. փոխացման տուփի մեջ կա հետև գնալու հատկանիշը։ Nous Սրվում avons ես հետ ես գնում։ la boîte de vitesse pour aller en arrière. Մարդը ունի այդ հատկությունը։ L'homme a la capacité. Հետ գնալու։ Իր մոտ եղել է մեղքից հետո։ L'homme a obtenu cette capacité Բայց après la chute. քրիստոնյան Mais un chrétien, սաղ ունեմ, բայց քրիստոնյան չունի un chrétien n'a pas de possibilité de reculer, n'a pas de
capacité de reculer. Մենք ունենք առաջ գնալու, Nous ne pouvons առաջ gնալու խոտ։ qu'avancer. Դու պետք է առաջ գնաս։ Tu dois avancer. Ջարդի քո եսը։ Casse ton Սիրի ego. քո Aime ton մոտիկին։ ennemi. Սիրի։ Aime. Հիսուսը իզուր չի ասում սիրի քո մոտիկին։ Jésus a dit, aime ton prochain. Գիտես հերվում բարև ձեզ, բարով եք եկե հաց ուտեք գնացեք։ Vous savez, c'est très facile d'aimer Est-ce ceux qui sont loin. Բայց Bonjour, քո bienvenue մոտիկին սիրելը et au revoir. դժվար է։ Դու ավելի վատն ես տենում։ Mais tu vois pire que ça. Tu vois mon caractère. Բզուկներն անցնում գնում են, բայց Si tu éprouves, բնավորությունը vous մնում savez, է։ les boutons, ça disparaît, mais le caractère, ça reste. Տղամարդ տղան դա է որ սիրա իր մոտիկին։ Եթե դու խնդրեմ ես տենում, Mais si tu vois un problème, սիրի, aime, աղոթի, prie, հավատա։ crois. Crois et prie. Այդ օրը որ արթնացա, Ce jour-là, quand je me suis ես Տիրոջ réveillée, առաջ եմ ասում։ je parle devant Dieu. Հետս մի բան կատարվավ։ Il s'est passé quelque chose avec moi. Ես զգացի ինչ-որ Տերը ինչ-որ մի հատ բան հագցի, J'ai compris que Dieu a mis quelque chose sur moi. որ ես հայերեն խոսամ։ Il m'a donné la capacité Vous de laissez rien s'exprimer faire. mieux en arménien. Ու չկորցնեմ այն օծությունը, Sans perdre l'onction, ոնց որ ես կարող եմ ռուսերեն կամ ֆրանսերեն։ lorsque je prêche en russe ou en Դա իմ français, մայր լեզուն է, c'est ma langue maternelle, բայց ես 20 տարի չեմ կարող այդ։ mais je n'ai pas prêché en français, en arménien Այդ depuis լեզուն 20 ans. քնած է եղել։ Et cette langue est dormante. Բայց Տերը բան ունի անելու այդ Et ազգի։ Dieu a quelque chose à faire avec ce Ու ես peuple. զգում եմ, Et je le sens. որ Տերը դռներ է բացում այդ Je ազգի։ sens que Dieu ouvre les portes pour Այդ ազգի վրա cette nation. ոչ թե մենակ Հայաստան, Je ne parle pas de ազգի l'Arménie, վրա avec quelconque ժամանակն է, nation. որ Le temps est ծունկի venu գաս, ասես Տեր, que tu puisses ազատագրի prier, demander իմ la délivrance նացիոնալ de Dieu. պրոբլեմներից, իմ Pas que tu նացիոնալ aies des problèmes բարիերներից։ nationaux, que des problèmes, des barrières nationales. Մենակ իմ ազգից ուրիշ բան չեմ Je տեսել։ ne vois pas autre nation que la mienne. Հիշի, Écoute et Jésus, souviens-toi, Jésus քո ազգից չի, n'appartient pas à ta բայց nation, դու իրան պաշտում ես։ mais tu l'adores. Ուրեն պաշտի բոլորին։ Aime Ոչ les թե autres պաշտի nations. սիրի բոլորին։ Aime les autres nations. Պաշտի միայն Հիսուսին։ Adore Jésus. Amen. Aime les autres Տերը nations. թող ձեզ օրհնի։ Que Dieu vous Ես bénisse. այսօր մի բան հասկացա, Aujourd'hui, j'ai compris որ une chose. Հիսուսը Que Jésus, օգտագործելով en Հովի utilisant Վիկտորին, Pasteur ասելով մի բառ Victor, մեր եկեղեցի, il a utilisé Pasteur Victor pour dire une phrase à մի notre église. վախեցի, N'aie pas peur. ես քո հետ եմ Je եկեղեցի։ suis avec toi, église. Դաժե այդ դժվարությունները, որ դու ունես, այդ Même les difficultés դժվարություններով, que որ tu դու as, անցնում malgré les ես, difficultés que Yes, tu perces, Kohetem Yekeretsi. je suis avec toi, église. մի վախեցի, N'aie pas peur. մի վախեցի։ N'aie pas peur, Եթե Église. ուզում ես հասկանալ, իրականում դա մեզ պետք էր այդ բառերը, այդ խոսքերը դա մեզ շատ պետք էր։ Մենք դրա Nous կարիքը avions շատ besoin de ունենք cette այսօր։ phrase. Nous avions besoin de cette parole. Մի վախեցի N'aie եկեղեցի, pas peur, église. որովհետև ուր որ դու գնում ես, դու Parce առաջ que չես là où եղել tu այնտեղ։ vas, ce n'est pas là où tu étais avant. Ուր որ պիտի լինես, հələ չես հասել։ Là où tu devais être, tu n'es Բայց pas դու encore այնտեղ là. չես, որ դուրս ես եկել։ Mais tu n'es pas non plus là Բայց դու où tu կլինես étais. եկեղեցի, որտեղից որ դուրս ես եկել, ուր ես գնում։ Mais église, tu es une église Dois en qui paiement sait que où l'il il est est en sorti. Et tu seras là où tu dois être, où tu dois Մի être. վախեցի։ La seule chose de Mi ne pas vacheti. avoir peur. Մի Ne crains վախեցի rien. եկեղեցի։ Ne crains rien. Մի վախեցի։ N'aie pas peur, église. Եղբայր ու քույր, Mes frères et sœurs, մի վախեցի։ mon frère, ma sœur, n'aie Մի pas peur. վախեցի, Աբրահամը N'aie pas չվախեցավ։ peur. Abraham n'a pas eu Դուրս peur. եկավ։ Il est, Դու pas, դուրս il ես est եկել քո sorti de ազգից։ son pays. Դու դուրս ես եկել քո Tu es իրավիճակից։ parti Դու դուրս ես tu եկել es քո sorti de ta կոմֆորտից։ nation, de ton confort. Tu es parti de ton pays. Դու թողել ես քո ամենահաճելի տուալետը։ Peut-être tu as laissé les choses qui étaient agréables Ու à գնում toi. ես ինչ-որ ավազների մեջ ես տուալետ գնում։ Mais maintenant, tu vas aller, Bobby, tu vas faire tes tu besoins dois dans le t'asseoir. désert comme le peuple Որտեղ d'Israël. Աբրահամը որտեղ որ ապրում էր, Parce que, pourquoi j'ai dit cela? այդ Parce que là où Abraham քաղաքի vivait, քաղաքում կային կանալիզացիոններ, խողովակներ։ dans la ville où Abraham vivait, il y avait il y avait de la canalisation. Ուզում ասի, որ այդ քաղաքը այնքան կոմֆորտ ուներ։ Cette ville avait beaucoup de Bah, confort, tu était très comprends. développée pour l'époque. Ինքը չվախեցավ։ Mais Abraham n'avait pas Mi peur vacheti. de laisser ce confort et de s'installer ailleurs. Cette parole nous Մի concerne. վախեցի։ N'aie pas peur. Եղբայր, Mon մի frère, վախեցի ma քույր, sœur, քայլել առաջ։ avance, marche. Այո, այս Oui. եկեղեցին ինչ մենք վերցել ենք Cette 2 église, տարի։ depuis qu'on a pris cette Ամեն église, ամիս մենք հավատքով ենք փակ qu'on arrive à couvrir les frais, վարձը,
Le loyer, Դժվար է մեր համար, c'est très հասկանում եմ։ difficile. Այնքան դժվար է, որ ես դժվարություն չեմ կարոզում։ Ես այն հովիվներից չեմ, որ Je դժվարություն ne suis pas un Ես pasteur ասում եմ, qui Հիսուսի prêche les ուժը ավելի difficultés. մեծ է։ Je prêche la puissance de Jésus qui est au-dessous des difficultés. C'est un montant important. Մենք շատ բաներ չենք անում C'est une այսօր, montant որ պիտի important. անենք։ Մնացած 150%-ը գնում է ուրիշի գրպաններից։ Vous devez connaître la vérité. Բայց մենք մի տարվա մեջ 40 հոգուց ավել մարդ ենք շահել Հիսուս։ Qu'il y a 40 personnes qui ont été sauvées pendant cette année. Դի մեծ բան է։ Et c'est très important. Այդ գումարը գնում է դրա համար։ Cet argent va pour sauver les gens Էկոնոմիկ perdus. տեսակետից Économiquement, դա լավ բիզնես չի։ ce n'est pas une bonne affaire. Դա լավ ինվեստիցիա Ce n'est pas un չի։ bon investissement. Հասկանում ես։ Tu comprends? Դու տարին տալիս ես իշքան, ալե 30 քանի հազար եվրո մենակ արենդայի։ On paye 35 000 euros juste pour le loyer. Դու հասկանում ես, բայց արժի 35000 եվրոն 40 հոգու Mais համար, ça veut dire 40 personnes ont coûté 35 000 euros որ dժող չգնան։ pour pas qu'il aille en enfer. Այդ 40 հոգուց կծնվի 400 հոգի։ Mais il y aura 400 personnes qui vont Այս naître 400 depuis հոգուց ces 40 կծնվի personnes. 4000 հոգի։ Et ces 400 personnes vont donner naissance à Այս 4 4000 000. հոգուց կծնվի 40000։ Et 4 000 personnes vont donner naissance 40 à 40 4 000. միլիոն։ Et 40 000 personnes vont donner naissance à 4 4 միլիոնից millions. 40 միլիոն։ 4 millions de personnes vont donner naissance à 40 millions. 100 միլիոններ։ Ensuite, 100 millions. Բայց ինչ որ մեկը Միլիարդ։ պետք է կանգնի իր 100-ով։ Mais quelqu'un doit aujourd'hui aider avec ses 100 Ինչ որ euros. մեկը պետք է կանգնի իր 500-ով։ Quelqu'un doit investir 500 euros. Ու էդի դու ես, Et c'est toi. էդի ես C'est եմ։ moi. Հարևանը չի։ Ce n'est pas le voisin. Ու դու ես կոչվելու հավատքի հայր կամ Et մայր։ tu seras appelé un père et une mère Ու de որ դու foi. գնալու ես երկինք, կանգնելու ես Et երկնքում։ quand tu seras dans le ciel, Տերը քո հետևից devant մի հատ Dieu. ազգ է ցույց տալի։ Dieu dira, voilà la Ասելույա, այս moisson. ազգը քո C'est la միջոցով է moisson. ունեցել փրկություն։ Ce peuple a été sauvé grâce à toi. Եթե ստե կենթանի մարդկա թողասի Si ici il y ամեն։ a quelqu'un qui est vivant, qu'il dit Amen. Եկեղեցի։ Մենք մուծում ենք գին։ Église, on paye le prix. Մենք ստանում ենք օրհնություն։ On reçoit la bénédiction. Ոչ թե միծում ենք գին, դրա համար ենք ստանում։ Pas parce qu'on paye le prix. Գինը արեք ձեզ մի բան բացատրեմ։ Je vais vous expliquer ce que c'est le prix. Մարդիկ շատ են խառնում գինը։ Les gens ne comprennent pas ce que c'est le prix. Քրիստոնեությունում կա գին։ Dans le christianisme, il y a un prix. Դու պետք է վճարես։ Tu dois payer le prix. Այդ գինը, որ Ce ստանաս, prix pour Մեծ recevoir բան էր։ la bénédiction et l'onction. գիտես դա ինչն է։ Et vous savez ce que c'est? Դա քո հավատարմությունն է, C'est ta fidélité. քո ջանքն է, Ce sont tes efforts. քո երանդն է, C'est ton investissement. քո խոնարհությունն է։ C'est ton humilité. Դա է գինը։ Ça, c'est le prix. Հիշի միշտ, Rappelle-toi pour գինը toujours. դա փողը չի։ Le prix, ce n'est pas Աստծո l'argent. փող գոյություն Devant չունի։ Dieu, ça n'existe Աստծո pas. փողը դա L'argent en tant que prix. մարդկային Le prix pour գինը։ Dieu, c'est la valeur de l'homme. C'est la valeur de l'investissement. Մоральные ценности, Les valeurs божественные morales, les valeurs divines. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le Գին comprends? հասկացողությունը Le prix est différent շատ chez Dieu. բարբերական է, C'est très relatif. շատ մեծ է։ C'est très grand. Դու երբեք չխառնես, որ ասում եմ, դու պետք է գին մուծես, դու գինը մուծես Quand փողի je հետ։ parle qu'il faut payer le prix, ne pense pas qu'il s'agit de l'argent. Ça n'a aucun rapport avec l'argent. Հասկանում ես, դու Est-ce que tu le comprends? Ես հələ դեռ ստեղ եմ։ Je ne suis pas encore Դու partie. գին պետք է վճարես։ Tu dois comprendre. Ու մի մոռացի։ N'oublie pas. Հանգարց մի վարքյան չմտածես, որ չես ուզում վճարել։ Ne pense même pas qu'il ne faut pas payer. Դու գին պետք է մուծես, Tu dois le faire որ դու հասնես։ pour arriver. Դա հավատարմությունն է, C'est la fidélité, դա սերն է, c'est la դա semence, խոնարհությունն է, c'est l'humilité, դա c'est l'amour, երանդն է, դա c'est ջանքն է, l'effort. դիր, c'est l'investissement. սիրտ դիր, Mets ton cœur Avec dans la ton force, œuvre pour sur Jésus. Dieu. Mets ton Et cœur pour dans tu l'œuvre mets, de Dieu, pour dans tout ce que son tu âme. fais, Եկեղեցի, pour avoir շարունակե, l'onction et սիրտը la bénédiction. դնել Église, այս գործի մեջ, continue à investir ton cœur dans որ l'œuvre ստանաս։ afin de recevoir. Մենք այսօր 40 մարդ ենք ստացել, Aujourd'hui, որովհետև սիրտ ենք դրել ու Nous փող ենք avons դրել։ sauvé 40 personnes parce que nous avons mis notre cœur dans cette affaire Բայց et քո փողը notre զնոյ է, finance. եթե Mais սիրտ չկա դրա մեջ։ ton argent est égal à zéro si Ton ton cœur guine, n'est guine, pas avec chi. ton argent. Si
si c'est pas Vor avec tu ton îți cœur que tu sirgești de donnes, nom. si tu ne donnes pas avec Esi ton că cœur, hortuna. c'est la maison de ton Esi père. menetim hortuna. Ce n'est pas que la maison de mon Esi meri père, hortuna. c'est la maison de notre Nici tôt ora ou nume. tard. Tilo ce arași pudi poate Ce que tu fais, ce que tu donnes, tu vas Alléluia. répondre devant Dieu. Amen. Alléluia. Ca Voilà. Iisusin. Gloire à Dieu. Ghides, Vous savez, tuj, donne că tărvi, et ça te sera donné. tuj, Donne, bași turco sirta. mais donne ton cœur d'abord. Ai tot turco sărtof. Ensuite, tout ce que tu donneras, fais-le avec Tu ton astea cœur. vezi? Est-ce que tu es Tu encore n'y vas là? pas. N'aie pas peur. Pastor, ba iese si. Et pasteur, j'en ai pas moi non plus. Ghides, Tu sais quoi? iesele îmi copesc scâzbiți, ai să-nțană, ba iese si. Moi aussi, j'ai commencé en disant et moi. Bați mă, Mais murațele. maintenant, j'ai même oublié de ce que c'est moi. Pet ca pătitanc. S'il faut, il faut. Pătibar țănana se chiarețin. Parce que nous devons Asupra lever l'offre de Dieu. La Ah, gloire de Dieu doit Asupra soulever dans cette ville, Esazgum. dans ce peuple. Incha ile kazar evro. 3000 euros. Mais c'est Incha quoi ile 3000 kazar evro euros? ses dali. 3000 euros. Incha ile kazar evro. Qu'est-ce que c'est 3000 euros? Și ile kazar evro yovdu azges percum. Sachant que tes 3000 euros par mois sauvent une nation Du entière. mart canțes percum. Tu sauves les gens. Asca numes. Tu comprends? Ce ca este sor barzorem baț. Baț ceacatov casam. Aujourd'hui, je peux parler devant vous avec un front ouvert. Ce ca mi mart. Il n'y a Ce pas ca une mi seule echerație sor. personne. Il n'y a pas une seule Ai sor église. hentai spahin. Maintenant, Escavacum. dans cette ville, Or ai sunt zohani. qui sacrifierait autant, Ai sunt zohani. qui sacrifierait autant, Ila arendai amar, ila varsi Juste amar. pour le loyer. Asca caluțean amar. juste pour le loyer. Ce cates ban. Ça n'existe E pas. ti duies. C'est toi. U duheroses. Et tu es une erreur. Amen, arazat. Amen, mes bien-aimés. Și Amen, mes bien-aimés. cu oameni mi gumara. Sache que Iisus să te chaque inuma. ton investissement, Cu oameni cu o sărti, mătați la chirpa. chaque ta pensée, Cu ta chaque oameni pensée, mici încă te inuma. il voit toutes tes Ești ce-mi te pensées. inum. Bastera te inuma. Mais Dieu les voit. Tu sărtov. Donne avec ton cœur Ara sărtanți. Asupar chiamar. pour la gloire de Dieu. Amen. Amen. Amen e chiarății.